Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх исписэлиистэр, энтузиастар күүстэринэн саха алмаастарын көстүбэт граннара диэн кинигэ таҕыста. Бу кинигэ 500-тэн тахха страницалаах улахан кинигэ. Манна отучча сыллааҕыта Үөһээ Бүлүү улууһугар бастакы тэриллибит алмааска үлэлиир баахтабай биригээдэлэр тустарынан суруллар. Кинигэ олус баай буолла, манна сүүстэн тахса араас кэмҥэ үлэлээбит алмааска үлэлээбит Үөһээ Бүлүү олохтоохторо кытыннылар. Маны тэҥэ республика урукку салайааччылара бастакы президент Михаил Ефимович Николаев, улуустар араас кэмнээх баһылыктара, миниистирдэр уонна АЛРОСА горно-обогатительнай комбинаттан салайааччылара, кэккэ салайааччылара кытыннылар. Онон кинигэ олус дириҥ ис хоһоонноох буолла уонна биһи аныырбытына билиҥҥи бириэмэҕэ эмиэ актуальнай курдук. Тоҕо диэтэххэ билигин республикаҕа эмиэ ыччаты промышленноска киллэриэххэ диэн улахан лозуннаах хамсааһын бара турар. Бу 30 сыллааҕыта бу боппуруоһу ырытыыга биллэн турар баһылыыр-көһүлүүр оруолу оччотооҕу биһи республика салайааччыта бастакы президент Михаил Ефимович Николаев оччоҕо хаҥаны эмискэ киллэриигэ олус ылынарыылаах хамсааһыннары оҥорбута. Оннотон 93 сыллаахха этэ. Биһиги түөрт Бүлүү улуустара Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Сунтаар улуустара буоламмыт президеҥҥэ урук түһэрбиппит. Бу биһиги тыабыт сиригэр тыа хаһаайыстыбата мөлтөөн, үлэ-хамнас аҕыйаан, дьон үлэһит өттө үлэтэ суох буолар турукка киирдэ диэн. Маассабай үлэтэ буолуу куттала суоһаата, онон акционернай компанияҕа үлэҕэ ылары кэпсэтиэххэ диэн туруорбуппут. Вот онно ол иннигэр буоллаҕына биһиги урукку сэбиэскэй саҕана саха дьонун, тыа сирин дьоно промышленноска хайдах үлэлииллэрэ диэн эмиэ анализтаан көрбүппүт. Ол анализпыт түмүгэ оччото суох этэ. Тоҕо диэтэххэ улахана промышленноска үлэлээһин бырыһыана утайаҕайах этэ. Ону сүрүн биричиинэнэн буолбута бу төрөөбүт төрүт айылҕатыттан тэйэн бэйэтин олоҕун укулаатын уларытан киириини үгүс эдэр дьон оччотооҕу дьоннорун кыайан ылымматахтара буолар, үрүҥ биричиинэ буолла буолуо уонна бука туох союзнай бас билиигэ сылдьар компаниялар этэргэ дылы улахан интэриэһи да буолбат этилэр. Кинилэри Москваттан хамаандалыыллара, онон кинилэргэ үлэһит илиилэрэ баахтаба ньыманнан соҕуруу уобаластартан кэлэн үлэлииллэр этэ. Соҕуруу уобаластартан, атын да республикалартан кэлэллэр этэ. Хахариттан дьон кытыыта отайаҕайах этэ. Ол иһин буоллаҕына биһи улаханнык чинчийэн иҥнэн бараммыт биһиги туруорсубуппут бу баахтабай ньыманнан АЛРОСАҕа үлэлээһини тэрийиэххэ диэн. Онно ханнык туохтар баар буолбуттар, төрүөттэр баар буолбуттара диэн боппуруос үөскүөн сөп. Урукку өттүгэр буоллаҕына, холобура, алмаас Якуталмаас диэн холбоһук эрдэҕинэ, этэргэ дылы кинилэр кинилэргэ биһи киирэр ханнык да юридическай да өттүнэн, хайа да өттүнэн кыахпыт суох этэ үлэһиттэрбитин киллэрэр. Өскөтө ол салайааччылар биирдиилээн биирдии эмэ киһини ылыахтарын сөп эбитэ буолуо, үчүгэй квалификациялаах буоллаҕына. Оттон бу Михаил Ефимович хамаандата ити сылларга бу алмаазный компания правовой балаһыанньатын тосту уларытан Якуталмаз оннугар АЛРОСА диэн акционернай компания үөскээн мантан 40 бырыһыана Саха Республикатыгар уонна аҕыс алмазнай улуустарга алмаас провинцията киирэр улуустарга бэриллэн бу. Алмазнай компания правовой балаһыанньата уларыйбыта. Кини үлэтин-хамнаһын, ол иһигэр үлэһитинэн хааччыллыы боппуруоһугар республика кытта кыттыһар буолбута. Оттон АЛРОСА правовой туга балаһыанньата уларыйан уонна кини сүрүн средстволарын барытын Саха Республикатын бас билиитигэр ыламмыт, ылан, Михаил Ильич командата ылан нолуок федеральнай бюджекка барар нолуоктар бары республика иһигэр киирэр буолбуттара. Ол түмүгэр АЛРОСА Саха Республикатын сүрүн бюджетин оҥорор субъект буолан тахсыбыта. Вот. Манна аны туран ити правовой өттүн ылар буоллахха ити акционирование түмүгэр АЛРОСА бу особенно алмазнай кини ылар зонатыгар сытар улуустарга социальнай балаһыанньаны тупсарыыга эмиэ эппиэтинэстээх курдук буолан тахсыбыта. Бу балаһыанньаны Михаил Ефимович оччотооҕу АЛРОСА салайааччылара Лев Сапонов, Андрей Кириллиннэри кытта кэпсэтэн, кинилэр сөбүлэҥнэрин ылбыта улаханнык туһалаабыта диэххэ наада. Бу генеральный директордар задание биэриилэрин түмүгэр ГОКтар салайааччылара оччоҕо Дюкарев, Яковлев, Попов, Мазур биһигини утары барбыттара. Улуустары. Онно оттон аан бастакыннан баахтабай биригээдэлии тэрийиини Михаил Ефимович Үөһээ Бүлүү улууһуттан хаҕылыырга диэн укааһын таһаарбыта. Онон бастакы бастакыннан биһи хаҕалаабыппыт. Онно биһи хамаандабытын этэр буоллахха, чоҕо промышленность өттүн салайааччынан Горняк специальностаах Степанов Георгий Алексеевич этэ. Үлэни таҥан туруорууну Игнатьева Агния Дмитриевна күүстээхтик дьаһайбыта уонна онно специальнай ПТУ 10 диэни уларытан алмааска үлэлиир специальноска бэлэмниир комбинат тэрийэн Оргуойап Көстөкүүн Егорович күүскэ үлэлээбиттэрин биһи бэлиэтиирбит наада. Маны тэҥэ Чотоҕу Ил Түмэн депутаттара Чомчоон Анатолий Игнатьевич, Поскачин Владимир Семенович эмиэ күүс-көмө буолбуттарын бэлиэтиир тоҕоостоох. Онон биһиги бастакы сылга үлэ бөҕөннөн бэлэмнээммит 102 киһини үлэлэппиппит. Төһө төһөтө эрэттэн биллэн турар оччотооҕунан отучча бырыһыан отсев барар быһыылаах этэ. Ол дөрдүнэн тоҕо диэххэ үлэ адьаха кытаанах. Тоҕо диэтэххэ хаҥа американскай кэтитпииллэр диэн самосвалларга Камацу диэн ыарахан японскай техника үлэлииргэ кыах биэрбиттэрэ эбитэ. Оннуттан киһи ойоҕун биһи уруккаттан от үлэлээбит уопуттаах уолаттарбыт үксүлэрэ ону кыайа туппуттара. Биир ылынан иһинэн биһиги дьоннорбут үлэлээннэр ол 102 киһи закрепить гыммыта. Эптэ 102 киһи. Онон ситиһибит туохтаан бу саха киһитэ, тыа киһитэ, тыа ыччата промышленноска сыстар кыахтаах диэн бу Саха Республикатын үрдүнэн барытыгар дакаастабыл курдук буолбута. Ол түмүгэр түөрт Бүлүү улуустара бары икки сылыттан бары баахтаай биригээдэннэн киирбиттэрэ, икки сылыгар уже 300-тэн тахса киһи үлэлиир буолбута. Эптиэ. Вот. Манна оттон бу киэҥ үлэ барбыта диэххэ наада. Манна правительство өттүттэн правительство председателэ оччоҕо Вячеслав Анатольевич Штров этэ. Кини урут АЛРОСАҕа үлэлээбит буолан хас биирдии ГОК халаайчытыгар тиийэ сылдьан бу вахтовиктар үлэлэрэ олохсуталларын иһин кэпсэтиигэ дьакаан кыттыбыта. Маны таһынан правительство сүрүн министрдэрэ үлэҕэ-хамнаска Акимов Александр Акимов, экономикаҕа Роберт Бурнашов. Бурнашов, үлэ-хамнас таҥыытыгар ким Харлампий Дьяконов күүскэ көмөлөспүттэрэ. Ону өссө биһиги салгыы кэпсэтэммит кинилэртэн сууда көрдөөбүппүт бу министерстволэртэн. Беспроцентнай сууда. Ол сууданнан босхолонор квартиралары ол Алмазная провинция босхолонор квартиралары, онон таһынан Нерюнгригэ босхолонор квартиралары атыылаһыахтаах этибит. Ол үлэбит ото хомуйар иһин хитэри барбата, олун баран бастакы туохтарбытыгар ол бахтыйбыттарбытын олордор квартиралары латтаабыппыт балай даҕаны. Ону ыраах тыаттан сылдьар дьоннорбутугар биэрэр этибит. Ону кэргэттэрэ баран олорсон ылаллара этэ, кинилэр баахта үлэлиир кэмнэригэр эбэтэр просто сынньаналларыгар үчүгэй буоллун диэн. Ол, ол үлэ кэҥиэхтээх этэ, хойут тэптэ. Вот. Ону ол кэмтэн ыла 30 сыл ааста. Ону бу аҕыйах сыллааҕыта мин бэйэм дойдубар оттуу бара сылдьаммын, от охсо сылдьаммын көрбүтүм таспар баахтаҕа үлэлиир уолаттар эмиэ от охсо сылдьаллар. Эптиэ. Ону кэпсэппитим үстүү ый баран үлэлииллэр, кэлэн үс сыһыынньаналлар. Туох даҕаны оччотооҕу биһиэнэ туох да ыала дикая дивизия буолла дии биһи дьоннорбут ойууттан тыаттан хомуйталаан ыытаҕын ол техника улахан техника диэн өйдөөн көрбөтөх дьоннор ол психологическай дьаха ыарахан этэ кинилэргэ биллэн турар. Бу дьонуҥ буола уже үөрэхтээх үрдүк үөрэхтээх кыанар дьоннор буолбуттар билиҥҥилэр уонна үс ый тыаһа-ууһа суххаана суох туох джип массыынанан Ньурбаҕа тиийэннэр онтон семьялара көтөллөр кэлэллэригэр эмиэ тыаһа суох ол төннөн кэлэн ол массыынанан дьиэлэригэр төннөн кэлэллэр онон отой хоккутук сылдьаллар. Ону өссө мин оччоҕо эппитим бу дьиҥнээх көҥүл сахалар диэн бу сылдьаллар эбит диэн. Бэйэлэрин үлэлэрин хамнастан кыайа туппут, сөптөөх үптээх-харчылаах баҕа санааларын кыайа туппут, толорбут, бултуу-алтыы хайдах баҕарар үчүгэй баҕайытык тэринэллэр, хаҥата-иҥэтэ суох, улахан айдаана суох. Бу дьиҥнээх көҥүл сахалар диэн бу сылдьаллар эбит. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ бастакы үлэлээбит вахтовиктар уолаттара, оҕолоро эмиэ сорох сирдэрэ кыргыттар даҕаны баран эрэллэр быһыылаах, үлэлииллэр. Онон бу отучча сыллааҕыта тэрийбит дьыалабыт бу Михаил Ефимович бастакы президент хамаандатын дьоно буоламмыт тэрийбит дьыалабыт билиҥҥи дылы туругура сылдьара биһигини дьахан үөрдэр. Уонна эрэли үөскэтэр. Бу билигин мин кэмҥэ саха эригэр чох промышленноһыгар, газ промышленноһыгар, көмүскэ, атын да көрүҥнэргэ баахтаннар даҕаны, көннөрү ньыманнан даҕаны саха ыччата бөҕө туох да хасса суох үлэлээн эрэр. Онно кинилэр кыайа тутуохтара диэн эрэл отой толору миэхэ холобура уруккуттан үлэлээн кэлбит киһиэхэ. Онон биһи кэскилбит үчүгэй. Дьэ бу кинигэбит аата «Алмазов якутских невидимые грани» диэн сахалыы, нууччалыы сурулунна. Онно нуучча дьонноро им бааллар, ол иһин барытынан баар. Бу биэс сүүсчэ станицалаах, элбэх хаартыскалаах, ыйааһына 2 киилэ ыйааһыннаах дьоһуннаах кинигэ таҕыста. Бу манна кыттыыны ыллылар сүүсчэкэ араас кэмҥэ үлэлээбит бахтовиктар. Интервьюлэрин биэрдилэр, ыстатыйа суруйдулар. Маны таһынан отон республика ол саҕанааҕы бастакы салайааччылара Михаил Ефимович Николаевтан саҕалаан министрдэр, вице-президент Вячеслав Анатольевич Строп баар, алмазная компания салайааччыларыттан Попов Анатолий Тарасович уонна үчүгэй баҕа ыстатыйаны биэрдэ. Диэн уонна улуус Үөһээ Бүлүү улууһун араас кэмҥэ салайбыт салайааччылар бэйэлэрин санааларын атастастылар эптэ. Онон олус сыаналаах, дириҥ ис хоһоонноох кинигэ таҕыста. Манан буолла биһиги саныыбыт промышленноска хаччатын киириитэ баахтаба ньыманнан буолуохтаах диэни биһи туруорсабыт. Тоҕо диэтэххэ, баран олохсуйан бардаҕына, Бу саха ыччата этэргэ дылы бэйэтин эйгэтиттэн арахсар, кини бэйэтэ даҕаны, оҕолоро даҕаны, сиэннэрэ даҕаны сахалыы тылтан матан бараллара тиийэллэр. Аар айылҕатыттан арахсар. Онон төһө промышленноска киирэр ыччат төһө эрэ бырыһыана булгуччу баахтаба ньыманан үлэлиирэ үлэлииргэ балаһыанньа баар буолуохтаах. Ол холобура билигин бу АЛРОСА, алмаазный компания баахтабай ньыманан үлэлээһин уже практика курдук буолла, олоҕурда. Аны маннык ньыма газ промышленноһыгар, чох промышленноһыгар, көмүс промышленноһыгар киирэн наада. Баахтабай ньыманан саха ыччата үлэлээһинэ.